Einu sinni var 13. þáttur, 100 ára stríðið. Á 13. öld risu kirkjur alla Evrópu. Á 14. öld voru það háskólar sem reistir voru eftir daga Marco Polos. 1343 Pisa, 1347 Prag, Pavia, Kraká, Vín, Erfurt, Heidelberg, Köln. Skólarnir í Bologna og París voru stofnaðir á 11. öld, einnig Toulouse, Salamanca og Lissabon. Páfarnir flýðu Róm og settu stað í Avignon. Uppskeran góð, en íbúafjöldi Evrópu þrefaldaðist, fjórfaldaðist og brátt voru íbúar 100 milljónir. Það var of margt og skortur fylgdi eftir. Árið 1315 geisaði hungursneyð en verri var þó plágufaraldur sem barst með ítölsku skipi frá Krímskaga árið 1348. Þetta var svartaplágan. Hún var bráðsmitandi. Reiði Guðs herjar á heiminn. Það gyðingum að kenna! Heyr, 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 heyr! Þeir smita matinn! Þeir eitra drykkjarvatnið! Drepum gyðinga, drepum gyðinga! Mannfæddur skal hver sá sem vinnur þessu saklausa fólki mein. Enginn hlustar á hann. 1000 manns dóu daglega í Avignon einni. Á 3 mánuðum fækkaði íbúum helming. Á 3 árum dóu 25 milljónir manna í Evrópu eða fjórðungur íbúa. 100 ára stríði hélt samt áfram. Í Crécy reðst frækið riddaralið Philippusar af Valois til atlögu, en fótgöngulið óvinarins hafði betur. Endalausar orustur, en enginn dró lærdóm af ósigrunum. Árið 1356 var Crécy orustan endurtekin í Poitiers. Sjálfur páfadómur klofnaði í tvennt. Urbanus VII sat í Róm og Clemens VII í Avignon. Ekki var hlýtt milli þeirra. Frakkland, Kastília, Aragó, Napoli og Skotland heyrðu undir Clemens páfa. Norður Ítalía, Þýskaland, Norðurlönd, Pólland og Ungverjaland voru svæði Urbanusar. Í Oxford líkti guðfræðingurinn Wycliffe páfanum við hunda sem bítast á bein. Hann mótmælti einnig braski með stöður innan kirkjunnar. Erkibiskupinn í Kantaraborg bannfærðan. John Ball tók við af Wycliffe. Þeir klæðast pelli og drekka eðalvín, neyta krydds og hveitibrauð sem við borðum rú og sofum á hálfmi. Þeir eru iðjulausir í höllum sín, men við megum stríta. Heyr, heyr! Heyr, heyr! John Ball lést í fangelsi. Við háskólann í Prag starfaði Jóhann Hús. Guðs orð var honum allt, hinn heilaga ritning, allt annað var heiðni. Það eru útsendarar Satan sem nota kirkjuna sér til framdráttar og upphefðar í augum almennings. Páfinn í Róm svipti Hús presshempunni. Leiðindagur, ég bannfæran. Kirkjuþing var haldið í Písu til að binda enda á deilurnar. Þar var útnefndur nýr páfi og voru þeir nú 3. Jóhann Hús kom fram fyrir þingið í Konstans að beiðni Sigmundar keisara af Luxemburg. Hús var handtekinn frammi fyrir hinni lærðu samkomu. Keisarinn hafðist ekkert að. Hús var dæmdur til dauða. Dauði Hús hleypti illu blóði í þjóðina sem reis upp gegn Þjóðverjum. Hefnum Hús! Hefnum Hús! Hefnum Hús! Hefnum Hús! Kirkjan gerði ekki nauðsynlegar úrbætur. Klofningur innan kristninnar stóð fyrir dyrum. Árið sem Hús var brenndur á báli var háð orustan við Agincourt sem var alveg eins og orusturnar við Crécy og Poitiers. Gætt að þér, lungur! Er allt í lagi? Hvílíkt klúður. Hvað gerum við nú? Förum héðan. Það til lítils að hanga hér. Svona. Já. Við skulum koma. Nú nóg komið. Ó já. Ég annars fangur.
þar fór í verra. Farðu mongur, oi! Hjálp! Komdu nú með pingjuna. Miskunn, gerðu okkur ekki mein. Svona. Jæja. Vonum okkur! Okkur borgið. Við kunnum ykkur bestu þakkir. Takk ykkur fyrir. Hvað nú þetta? Hvað gerum við nú? Oi! Bara átt. Það svo lýjandi að ganga svona alla daga. Það alveg ómögulegt. Nei, lít á. Það að koma þér í sporunum. Hvað nú til ráða? Lítum þarna inn. Út með sprokið, stúlkur. Hvar eru aurarnir? Reisið frá skjóðunni. Bíði nú við. Hreint afbragð. Við eigum ykkur lífalauna. Dvelja hjá okkur í góða yfirlæti. Ég er fann að röskjast. Þú erði nú góður járnsmiður. Viltu vinna með mér? Ég líst best á hann digra. Við þiggjum boðið. Stórfint. Vertu sæll, Fróði. Vertu sæll, Vilhjálmur. Gangi þér allt í haginn. Blessaður. Búrgundar og armanjakar áttu í stöðugum erjum, en englendingar héldu áfram að leggja undir sig Frakkland. Karl krónprins flýði til Bourges. Móðir hans Elísabet frá Bayern kvað hann ekki eiga tilkall til krúnunnar. Bless, ég er farinn. Sæll, Bjössi. Sæll. Já, svona, já. Nýjasta uppfinningin mín. Til hvers er þetta notað? Þessi, já, þau sitja á þessu og já. Ég skal kenna ykkur að veiða, það er mjög skemmtilegt. Mjög gaman. Komið sælir, bíð eftir mér. Góðan dag. Sælir. Jaha, sagði. Já. Ég vil heldur tína ber. Nei. Nó. Þetta er eitt stórt. Svona.
Sjáðu hvað ég fékk. Já. Ég sagði að hér væri mun rólegra en í bænum. Ó, þarna eru þau. Sjáu hvað við fengum. Lítið á. Sæll, herra Vilhjálmur. Mamma, farandsalni var að koma. Vefnaður, krydd, austurrænt teppi, allt á gæfverði, úrvalskerti, lyfjagrös, smyrsl og festar. Frú Petra, ég tók frá handa yður þetta fína efni á góðum kjörum. Nei, þetta er alltof mikið. Nú, Gott og vel, ég tek það. Gjafverð, ekki get ég boðið betur. Þú ert vinur minn. Ég gef þér afslátt. Blessað verið fólkið. Hatt. Oj, bannsett vítisvél, nú festist skeggið mitt. Hvað hefur hann nú fundið upp? Pési, Já. taktu þetta. Þetta er ný uppfinning til að losa skegg mitt úr hinni uppfinningunni. Já, svona. Rólegur. Já, þetta gengur. Svo er það næsta uppfinning. Pendúll með lóðum sem gengur eins og klukka. Já, býttu bara, sjáðu. Já. Hæ, hvað? Nei, flýjum. Gerið svo vel, húsmaður. Meinir og vænir kjúklingar. Ég ætla að fá þennan. Girnir epli, þau eru ljúffeng. Ég ábyrgist að þau eru maðkalaus, alveg maðkalaus. Fyrirgeðu. Kerti góður. Gómsætar kökur, nýbakaðar gómsætar kökur, nýbakaðar kökur. Kaupmenn standa fyrir mikilli skrúðgöngu til heiðurs verndardýlingi sínum heilugum Krispín. Það eru fjörug viðskipti í borginni. Bless, kæru vinir, bless. Af stað. Að förum. Og skál Og fyrir því. skál fyrir því. Skál. Gjörðu þið svo vel. Hér er síld. Bragðið á henni, hún er mjög góð. Afsakið. Hvernig er þetta eiginlega að borða? Svona. Já, hérna. Hann er svo sætur. Þetta er bara fyrir stelpur. Já. Áttu verið sniðugt, það tótti næst. Svona. Heyrðu mig. Þetta er svo ótrúlegt. Hlustaðu. Nú trúi mér enginn. Hugsaðu þér, Hjarðmær fór ríðandi til Kínon hallar að finna krónprinsinn. Hann vildi leika á hana og faldi sig meðal hirðmanna en lét skartklæddan hirðmann sitja í hásætinu. En Hjarðmærin tilkynnti prinsinum að hún skildi krínan og kraup fyrir framan hann. Hann var svo gáttaður að hann fékk henni hermanna og hraustustu höfðusmennina. Hún er kölluð Mærin frá Orléans. Já. Hún ríður fyrir hermanna til að frelsa Orléans-borg. Bravo.
Við göngum til liðs við hana. Jóhanna er á leið til umsetunar Orleón borgar. Hún ætlar að frelsa borgina. Viljum þá koma? Þetta er allt í lagi, við björgum okkur alltaf báðir tveir. Bless, bless. Drengirnir eru stálpaðir, við getum ekki brugðist þessari stúlku. Þeir sem vörðu hina umsetnu borg voru daufir í dálkinn. Þar til Jóhanna ruddist ásamt her sínum gegnum varnir englendinga og hélt innreið sína inn í borgina. Halló! Áfram! Svo var gert áhlaup á óvinnavirki. Áfram! Svo ferðinni heitið til Dómkirkjunnar í Reims, þar sem Karl VII verður krýndur konungur af Guðs náð. Eru fyrirmælin ekki skýr, drengir? Þið gerið árás hérna megin og þið hinir hérna megin. Þau verða milli steins og sleggju. Frábær áætlun. Þetta er fallegt merki. Sæll Pétur, sæll Vilhjálmur. Nei, þetta getur ekki verið. Þetta er ómögulegt. Vara fólk við. Varið ykkur, já, hotnið, Bölvaðapparat. Ræningjar! Flýjum! Felum okkur! Flýjum! Inn í borgina! Já, inn í borgina. Þið verðið hérna megin. Þið farið á gistihúsið. Og ekki missa marks. Hvað þykist þið eiginlega að vera? Hurra! Bravo! Takið allt sem hægt er og kveikið svo í. Kveikið í, já. Bless, sjáum síðar. Hvað getum við gert við þessu? Biðjum lénsherrann timbur. Hann vill ekkert gefa okkur. Jú, hann átti að verja okkur. Hann hlustar áræðanlega á okkur. Þér vörðuð okkur slælega og berið ábyrgð á skaðanum. Við gefum vinnu okkar, þér gefið viðinn. Hvernig líst þið á það? Timbur kemur ekki til greina. Víst kemur það til greina. Það þið greiðið 50 pund fyrir. Það er allt of mikið. Við eigum það ekki til. Gerðu okkur þennan greiða. Já, sjálfsagt. Þetta er ekki nóg. Það vantar upp á. Láttu mig um það. Hvað er þetta að gera? Hvað dónaskapur er þetta? Viltu bara láta mig niður? Jæja. Já. Það er að komast mynd á þetta. Liðhlaupar áreiðanlega.
langþreyttir vinir okkar ákveða að leita skjóls borgarmúrana. Þar verður þeim værara. Bíðið eftir mér, félagar, bíðið eftir mér, augnablik. Ég vil heldur sjá skrúðgöngu á Stefánsmessu. Eða honur í þessari messu. Tíminn er kominn. Góðan dag. Sæll Vilhjálmur. Aha. Sæli félagar. Blessaður. Vilhjálmur. Guð mun launiður, guðlaun, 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 guðlaun. Guðlaun, mér vantar peninga. Ó. Jæja, þá gjör svo vel. Guðlaun. Ó! Þá er það búið. Já, sælar frúr, sælar. Góðan dag, hvernig gengur? Holdsveikur, holdsveikur, holdsveikur. Jæja, hvernig líst þér á? Vel, en hvar er stíginn sem var á teikningunni? Stíginn, já, við skulum sjá til. Já, alveg rétt. Er þetta ekki betra upp og niður, ha? Ég vil fá stiga og enga refjar. Þú hafnar nýjum hugmyndum, afturhaldseguriðinn. Frábært. Hérna við hliðina. Það er nú. Gengur það núna? Komið hingað. Þetta er miklu betra. Klukka með fjöður. Þetta er úrverkið. Finnst ykkur þetta ekki fallegt? Nei, hvað er að gera? Nei, hjálp! Aftur. Segjum þess út gluggann. Nú dettur mér ráð í hug. Já. Þetta er alveg grá upplagt. Betra getur það ekki verið. Við tökum vínberjapressu og þrykkjum þessa stafi á pappírsörk. Útkoman gæti verið áhugaverð. Þá þarf ekki að handskrifa ný bókaeintök. Gott hjá mér. Prýðilegt. Fyrirtaks hugmynd. Sælt veri fólkið. Velkomin í ferðalangur. Ég ber ykkur sorgartíðindi félagar. Jóhanna af Örk var brennd í Rúðuborg. 100 ára stríðinu lauk loks en ástandið var ömurlegt. Í París stóðu 24.000 heimili auð. Í Limos voru íbúar aðeins 5. Úlfar eigruðu borgir sem stríðið og pláan hafði leikið grátt. Árið 1453 prentaði Gutenberg fyrstu biblíuna. Sama ár létu virki Justinianusar í Konstantínópel undan ágangi Tyrkja. Austrómverskir listamenn flýðu til Ítalíu og voru frumkvöðlar endurreisnarinnar. Vinci hét smábær nálægt Flórens. Þar virti ungbarnið Leonardo fyrir sér heiminn með miklum áhuga.